Unlike kwanyora ng'a bono abanto mbare ororo babekire na abarai bande, abarai timaeti nki bagotwarera enkoro embe because eke na ekenyanganyiro nabo enga buna riria ogosoa esukuru nursery, mwasoma the whole year, mwachia koba promoted, onde toyo ogocha koba promoted namba yago kama kwaba number ten aye number ten, naro okoba number one aende. Bono timaeti eki abarai bande bagochia baigwere enkoro endito. Na gento eke iga nkebwati monopoly, politics does not have a monopoly, leadership does not have a monopoly. If you can lead, inchwe emesa, toe chi idea chiao, toe buna otagete gotokonya, togotebie ng'a iga iga we agree, iga we disagree. We disagree to agree as a people, tari we disagree through abusing. Egento eke nkongechi kere sana tiga ndarakwanera, youth ba Gusii iga. I think aba nabana banyorete education ya Kibaki, abana bare enlightened. Kwamana konyora omwana ako reason just because he's been given 200 bob, ako reason buna omonto otasoeti class kende gionsi. Omwana oyo iga atagete gogo attack korama, gokorigia ase omogoserete tokonyora. Ribaga agokorangeria ogotebia ng'a madam narora ng'a egento eke mbuya gwakereta, lakini estyle gwakebeka eyatogechia. You know mbabwate entitlement eria ng'a oyo na omonto one. So the only thing that I can do, nogoaka oyonde, oyo nanyore ribaga riogoeta but it never works like that. Egochia ya work naende opposite. Abanto aba iga mbabwenerete ko ko gosoma na gotaesomia naende nari toranyare koba togosuka motwe gekwera right now egento totagete development tari koramana sababu ntochaka koramana sahii etokorusani chianga naende kende nkeba kera omonto akore rituko oyo okoeng'enta eng'ente oyo okomenya amenye so youths baito nabarabwo. Apart from nimaete ngoikera tore esecta eyio ya kuwa kadi wanafaa kuwa na mwelekeo kule wanaenda na wajue what they want so that they cannot be swayed with 200 bob and stuff chiokobasiria. Abarai mbare.